Ovviamente trailer sport sempre, troviamo al primo posto il numero 5, Marco Gandelli. Non ti far fregare la mia vita.